Je vais le kicker, je vais le kicker. Non, ça règle, ça règle. Voilà, bravo les connards. Mais moutarde, arrête-moi ça. Il va passer sur YouTube le moutarde. Hein. Il s'appelle. Il est comme un gros dégueulasse. Oh mon dieu. Et c'est pas possible, mec. Avant de dormir, il a dit bon, allez, tiens, je vais mettre la branche du micro dans le nez. Je l'enfonce jusqu'au palais. Parce que ça l'enfonce jusqu'au palais. On dirait un orque. Ah putain. S'il vous plaît, monsieur. Il a quoi dans le nez? Ah, et là l'expression il voit plus le jour. Elle tient bien. Alors, mon con. Il voit... Alors. C'est un peu le choc, mon connard. Bon, bah, un petit Figaro pour me réveiller tout ça. Prêt? Vas-y. On laisse encore 10 secondes pour voir, pour écouter. Parlez pas. Parlez pas, parlez pas, parlez Au moment où il va se réveiller, mec, ça va être épique. Chut, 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 chut. Go. Vous êtes prêts? Je la mets. Hein. Dieu, go. Moutarde? Oh mon dieu. Oh mon dieu. Allô, moutarde? La moutarde est demandée au rayon, s'il vous plaît. Oh, pas lui, non. Mon dieu. Bien, hein, s'il vous plaît. En moyen, s'il vous plaît. Vas-y. Alors, mon con. Oh mon dieu, mais il dort toujours, mec. Je crois qu'il est mort, mon gars.